Bakunzi ba Impura TV, tubamenyeshe ko uno mwana twamubonye nk'igitangaza hano iwo Isororezo. Impora TV, Impora TV. Yes, bakunzi ba Impura TV, turabahaye ikaze, turabaramukije, tubamenyesha ko mwadukurikirana, mubandanye mudukurikirana kuri channel yacu Impura TV, mugira like, comment and share. Turako turabereka rero uno mwana ni umwana mubona ko adasa n'abandi bana, umwana aciye ubwenge kandi umwana yiga ishure kandi umwana yiga akamenya. Uyu mwana rero aracari muri maternelle, aho ariko ariga amashuri yiwe abanza. Uno mwana rero ni umwana urukuba rwiwe ubona ko rutandukanye n'urw'abandi bana, ariko rero naho bimeze uko, uno mwana ni umwana mwiza, umwana mubona ko akerebutse, umwana twasanze ariko ari kumwe n'abavyeyi, umwana twasanze ariko aratembera neza. Rero hano tubamenyeshe ko aba Isororezo, aho bita ku Kamabuye, akaba ari hasanzwe aba uno mwana. Tubamenyeshe ko kandi uno mwana akeneye kubandanya yiga, akeneye kubandanya atera imbere cyane, kugira ngo aho bukera azoba umwana aserukira abandi bana canke aserukira abandi bakuze, aserukira igihugu mu bintu vyinshi azoba yize bitandukanye. Reka rero tubamenyeshe ko mubandanye mudukurikirana kuri channel yacu Impora TV, mubandanye mugira subscribe, share, comment and like. Aha rero twaje nta gusubira inyuma, twaje nta gusubira inyuma. Kuba dukeneye mwese mwaduhamagara, akanimero kacu nako kari hejuru murakabona. Mwese rero turabatumiye, turabahamagariye kuza, murakoze. Attention, il m'avait à bouge pas, stop. Ah, wapfutse, nagutsinze, nagutsinze. Turirimbe ka karirimbo aka numa karika twagi 5 6 7 go. Ririmba rero aka numa karitse kunagira bye bye, twage bye bye, ngona kukuririmba ndaguhica bye, ca tuja kugurisha ugute bye bye ngona Reka ndakwera. Ririmba tuzagira uko bye bye. Urakomeye? Yego, umusore ntarababwira ati urakomeye? Barababwira mu ishuri, barababwira ngo tumora muririmba. Mwaramuririmba gute? Rimba twumva. Aririmba kama muramuririmba ku ishuri. Urakibuka? Karirimbo muramuririmba ku ishuri, wiga mu wa kangahe? Maternelle? Eh? Maternelle ya kangahe? Eh? Ya mbere? Cyangwa mu wa kabiri? Maternelle ya mbere? Okay. Witwa gute? Hmm? Mimi. Ah, witwa Mimi? Wiga he? Wiga hariya? Mu kumanuka uhora uca he? Mu kuja kw'ishuri? Mubarabara? Ujana nande? Uhora ujana nande? N'abandi bantu? Ah. Ntibahora bavuga ngo muzungwe? Baravuga muzungu? Ah. Oh, muzungu. Kubera iki bakwita umuzungu rero wewe kandi uri umuzungu sha? Urabona na jewe ntidusa. Wewe uri umuzungu? Ah, uri umuzungu wavukiye muri Afurika rero, mu Burundi, ayisororezwe. Kandi uraberewe cyane, urabona ko bakubwira udu eh? Eh, none kw'ishure waramenye? Wayo kangahe? Uga muri gardienne. Wabaye kangahe none? Eh? Wa mbere canke wa kabiri? Wa mbere? Eh, urazi ubwenge, urazi ubwenge. Iki iyi nyene c'amajwi, gifata amajwi. Ukibona? Iki muri studio. Iki ni muri studio, ukibona? Nawe uzociga ikinyi uzuragikoreshe. Uzoba umujournaliste, uzurabwira ku radi, ubwira abandi bana akaririmbo, ririmba twumva akaririmbo. Hari akaririmbo uzi? Eh? Ni akaririmbo uzi wewe? Ah. Kw'ishure muramuririmba gute? Eh? Ah, kw'ishure muramuririmba gute? Twa turirimba bavuga gute? Mukuramutsa mwarimu muvuga gute? Bonjour. Bonjour madame. Muramwivuga? Hey. Okay, sawa. We rero witwa Muzungu, mugabo hari irindi mi wavuze Mimi. Nta rindi zina uzi? Adija. Ry'ikirundi. Adija? Adija. Adija. Ajida. Ajida. Eh. Mwajida shi. We rero nagomba uramutse abantu ugira ukwe, ugira uku abantu bakora turaba, Eh. gira uko. Agire. Baramutse ukoresheje Eh, ukuboko. baraguha amahera. Eh. Ukoresheje ukuboko ugize uko. Eh. Cyakugura icapati. Raba. Eh. Eh. None kutaba pepe. Si aramutse bari abantu bakora turaba. Abwire ati bye bye, ni sawa. Mimi. Mimi. Zuritaba Mimi. Zuritaba kugira ninavuga ati nakubwira witwa gute ucuvuga Mimi eh? Eh, ucuvuga Mimi siko? Yes, bakunzi ba Impura TV, turamenyesheje ko uno munsi twaje kugira ngo tubazanire bishasha mutari mwiteze. Rero kuri mikro muri kumwe na Tambo, hanyuma kuri kamera turi kumwe na Ngimvarles. Reka rero tubazanire umutumire wacu uno munsi. Dufise kino kibondo, mubona ni kibondo cy'amateka kikiri gito kandi nibaza ko kimeze neza. Uraho neza? Witwa nde? Witwa nde? Mimi? Uriga? Ah, okay, uriga. Wiga mwaka ngahe wewe? Muri gardienne. Gardienne. Okay. Rero wewe urakunda kurya? Eh? Ah. Kw'ishure bakuririmbisha uturirimbo twiza? Ah. Okay, hanyuma ariko rero wewe turabona, ndabona ntidusa. Wewe ntidusa. Uri umuzungu? Uri umuzungu? Biraboneka bagufashe neza. Bakunzi ba Impura TV, tubamenyeshe ko uno mwana twamubonye nk'igitangaza hano iwo isororezo. Umwana ari umuzungu, abandi birabura, umwana afise amamenshi. Tuba tuje kuraba umwana rero, batubwiye ko abazungu bako baragira siporo, hanyuma bifuza kumutwara kugira ngo agende ngo bamurere, ariko rero ntivyakunze, kuko umwana rero tubona asa neza, afise umubiri mwiza, afise ubuzima bwiza. Ariko rero uwo mwana twamenyesha ko twasanze twamubajije, turabaza abakurambere, bayinakuru, twumva ngo uwo mwana ni imfuvyi. Uwo mwana rero murumva ko akeneye gufashwa. Bakunzi ba Impora TV, mubandaye mugira like, share and comment. Kuri mikoro mubandaye muri kumwe na Tambo. Umwana rero, nk'uko tuba ko turababwira, akeneye gufashwa, ubufasha bwanyu, haba ku ishure, haba mu vyankenerwa vy'umwana. Uwogira agatima rero, uwogira agatima ko kubandanya afasha, yo kwegera hano isororezo, niho uwo mwana asanzwe aba kukamabuye, kuko yitwa, izina ryiwe yitwa Mimi Merintia, ni sawa? Wanasema hera, uchagura imbombo, shokola, n'utundi. Okay. Hanyuma mwese muko muradukurikirana rero, turabashimiye cyane. Umwami abane namwe, murakoze. Impora TV. Impora TV.